Davies. Ar ôl beniad gan McLagan tuag at Cottrell dros Ben Lang! Ac mae Barri ar y blaen! Un cyfle ac un cyffyrddiad I Jordan Cottrell dros Ben Lang a'r Barri ar y blaen. Rhys I Ben I fyny yn ffodus mae'n cyrraedd McCarthy. McCarthy allan at Elliot Evans ar arbediad yn un rhagorol gan Mike Lewis. Ergyd isel nerthol a Lewis yn y fan ar lle. Dyma Chubb. Chubb yn mynd o bellter! Ac unwaith eto mae Mike Lewis yn arbed. Ergyd nerthol trod dde. Mike Lewis yn hedfan trwy'r awyr. Dau o chreuwyr mwyaf profiadol y myfyrwyr yn cyfuno. McCarthy'n isel ac mae'n mynd I fod yn gicor smotyn ydi wir y drosedd. Gan Aaron Davies a'r Lewis Rhys. Rosgrow yn erbyn Lewis. Rosgrow yn union i'r sgôr ar gampws King Coed. Y myfyrwyr nôl yn y gêm. Met Caerdydd 1, y Barri 1. Owen ar y gwynt. Mae'n troi ac Emlyn Lewis yn penio lawr! Ac yn rhoi'r myfyrwyr ar y blaen. Gic. Gornel gampus gan y myfyrwyr ond ble yn y byd oedd amddiffyn y Barri ac wedi bod un ar ei holi, mae'r myfyrwyr ar y blaen. Cyfle I newid cyfeiriad y chwarae, McCarthy at Elliot Evans ac Evans yn claddu'r trydedd i'r myfyrwyr. I ni wedi chwarae 8 munud yn yr ail hanner, Met Caerdydd tair, y Barri 1. Cottrell dros Ben yr amddiffyn a Chris Hugh sydd na gynta. Hugh! O, chydig heibio'r costyn a lang yn unlle. A'r bel yn cypian, cropian heibio'r costyn. Y myfyrwyr wedi colli 4 gêm ddiwetha a'r rediad gwael. Ond dyma'r Barri yn dod unwaith eto a'r croesiad yn hyfryd am y Donald! O, cyfle eiraidd I ddod ar Barri nôl i'r gêm. I Ben yn ei ddwylo, mae e'n gwybod pa mor dda oedd y cyfle na. Elliot Evans, allan gan y Barri, unwaith eto y Met yno, mae'n at Chubb, Chubb ar draws, y gol. Ar y masodwr pen pella, Rosgrow methu cael ei dro drwyddi, ac yna'r peniad y tro hwn, mae Rosgrow yn sgoriod na. Mae yna gam sefyll yn erbyn y blaenwr. Sgiliau da, ni chwarae mantais croesiad, mae'n mewn! A dwi'n meddwl taw Nat Jarvis yr eilydd sydd wedi sgorio hi. Met Caerdydd, tair, y Barri, dwy.